Hati amakanda nagasimba omuri Busega, ekyanga ekyataayaayirwa Purezidenti erya nyakazooba arikugyezaho okwigura akatare aka Busega akakwatse abashuubuzi ab'eki kyanga omu butongore kandi n'okukora ebintu ebindi nk'okukuratiza akasente akaijire nateeka omu PDM hamwe n'emyoga endiijo okubaasa kuba natunguura amagara g'abanya Uganda omu mirimo etari emwe n'emwe. Omwebembezi w'eihanga tiyakoma aha kwigura akatare kureka yabashagika na miriyoni igana okubahwera omu mirimo yaabo okurabira omu bibiina byabo. Eizooba eri yatongoza akatare ka Busega, abashuubuzi yabashagika na miriyoni igana okurabira omu butebe bwabo kandi yayeraganisa okubakorera oruguuto orwa Busega okureebeka ngu rwareeta ba kasitoma omu katare. Kare buri nshaho ntademu miriyoni kikumi kikumi. Engaro ez'amaani byonna byonna abaga Pulezidenti wabaddewo n'eyabasiraamu. Abasiraamu? Ee, wabaddewo ensawo ey'abasiraamu Sheikh eyasabye wano. Sheikh ntademu miriyoni atano. Abasiraamu nabo babateeddemu miriyoni atano. Webale nnyo Excellency. Kale mwebale nnyo naye ku luno mulonde bulungi. Pulezidenti abagamba nti ku luno mulonde bulungi nnyo. Kubanga eri gye mbadde mpita nsanze abantu bakaaba nti esente za PDM zijja tebaziraba. Nti ez'emyoga zijja tebaziraba. N'okumanya ebizifaako tebabimanyi. Nange ne mbagamba nti Abanyankore balina orugero orugamba nti eyeetuze tebamukaabira. Muwulidde bannaaye? Kubanga omuntu bwe yeetuga ye kenyini okaabira waaki? Kubanga mwagenda ne mwetuga ne mulonda ba opposition bali mu parliament bafuna sente zaabwe ez'omusaara, ebyama tebabifaako, tebabanja, tebalondoora. Kati awo tukore tutya? Omu muringo nigwo gumwe, minisita w'eminyeeto omu ihanga yasiima Purezidenti w'eihanga ahabw'okwombeka obutare nka Mbarara, Kabale, Bushenyi ngu eki nikiija kukyendeeza aha mwijuzo aha mihanda etari emwe n'emwe. Minisita yashoboorora nk'oku omwebembezi w'eihanga arikuza kuza omu bicweka bitari bimwe na bimwe arikurambura aha batembeyi omuri Kampala, Lungujja hamwe n'ebintu ebindi. Ebi yaabigamba omu butumwa bwe obu yaaba naagamba n'omushaki waitu. Twenda kwebaza muno Purezidenti ahabw'okwombeka obutare. Mbarara akakombeka, Kabale akombeka, tusigaize Mitooma. Bushenyi I think kariyo naho so agenda nayombeka obutare so akatare ka Buganda kano kagenda kuyamba okendeza aha mwijuzo oguri aha muhanda okendeza aha mwijuzo gw'abantu abenagira aha mihanda abatembeyi n'abandi so president tukwenda kusiima ahabw'ekintu kinu kyokozere mukama akwongere kandi tushemereirwe muno kukurora Lungujja nyowe nka minisita w'eminyeto nkusemererwa muno kurora nti president akutekaho enkora eminyeto abarigira akorera n'okukendeza abatembeyi. Hati ekiine kukorwa kumaramu obufere n'obuyaayi obu bantu abakwegondeza kuba nti akatare kabe k'omuntu, akatare kabe k'abataka ba butare kandi akatare kabe ba opareta b'akatare babe abasuubuzi b'omu katare.